Kekéné, suba kekéné, kekéné. Asané cang jani gén yang igal drama. Kéné potong cang igal drama kalau celéng beteng kéné. Jakti né, oh. Tapi sedulur nganter ke Om Swastiastu. Swastiastu, Ibu. Swastiastu. Swastiastu. Aduh, demen ati katurangayang niki malih to. Ini luar biasa. Berek kalian tiang sing ada nak mabalih kal jani. Ternyata ramé antusias luar biasa. Ini to, mara pesu gén tiang to, tuh, Déwa Ratu. Magosip tiang kén ibu-ibu, eh. Kéngkén kadén, oh. Makerah kan ibu-ibu dauh né ngetarang tiang. Bok, bok, boleh, bok, né pesuné luh apa muani, luh apa muani. Masaut ibu né dangin, bok, sing muani bénjong ke bénjong. Ini sakit hati dari pragina. Dia aja bénjong orang dia. Mara macelep gén tiang dini sing baang kén sapam né. Srét, kéto misi duta Gianyar, kéto dia. Stop, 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 Bu, stop, kéto. Tuan kacau, tuan. Ampura bungé, bénjong dilarang masuk, kéto adé. Apa ya kadén? Ampura Bapak, yang istri cewek. Coba cek, pasti wék. Jani cewek, buin mani sembangan cantik. Coba cek, pasti makatik. Aduh, sing kéngkén, sira tang uning. Dah macam-macam ajak nak bénjong ah. Oh, macam-macam kéné. Né kéné-kéné satus tiban cepok kan. Apa ngawin nang kéto? Oh. Nyén sing nawang Ida Sang Hyang Widi. Sang Hyang Widi Wasa praragan lanang ten. Praragan istri ten. Huh. Cang ba Sang Hyang Widi. Nyén ada bani. Nyén ada bani. Aduh. Déwa Ratu, luar biasa antusias, napi malih panitia sané nyanggra tiang mriki to. Mara tung kéto tiang mriki besambut, durus niki, tempat beriasnya di bawah. Macelep tiang ka tongos ngepayas, pih Déwa Ratu. Satu pragina telung gelas maan kopi, telung gelas maan téh. Kondén teka jaja kotak, teka nasi kotak, teka pejati, teka rokok, teka minum magenepang. Pas sigap-sigap onyang dini panitia, ungkur nang tiang sibuk mapayas, kondén bakat amai kal sisa dah kami. Yang terjadi layah apa, dah senang. Ibu, bau dah, Bu. Ampeleng tuni, Bu. Kan mak wedang. Aduh. Demen ati pamalihan sareng Ibu Gubernur, yén kéné undangné gedé, asal maan amplop jani. Aduh. Yang penting masyarakat sami terhibur, biar tiang kudiang, biar tiang ora béncong sing kéngkén. Diapin tiang béncong, yén sing tiang nglestariang budaya, nyén buin. Saja, sing kéngkén, kadung tiang, sing dadi nak muani memerankan to, sing dadi, ah, sing kéngkén. Yén, oh, kadén onyang nak luh kal nyang igal arja, kal onyang igal drama. Kéto. Kéné-kéné pesebat ati. Pidan kéngkén ada kadén cang ai. Bang cang dong pancing. Kat kulit korék jemaah. Kéné bedadéné to. Minab mémé kang pelih pidan. Dugas tiang 3 bulan. Kucit buang ngono guling. Kéné bedadéné. Mé. Aduh. Pamai tinggi banget, Bu. Ampura. Yén beliné niki ngisiang apa pink, baju pink niki, baru cocok dados tunangan tiang. Apa ngawé nang kéto? Patuh potong. Ada pantun spesial untuk kamu, sayang. Canang geten maraga manggis meli salak di Bedulu. Saja beli sitang cara linggis sakéwala bawak béncéng si bulu. Aduh, yén kati tiang kén beli. Makuus gumi Bali, eh. Kanti tiang ngidih kén beli to lén panak tiang. Penyu panak tiang. Aduh. Kéné suba demen ati. Ya, diket muani, Bos. Tapi nawak titiang. Ari sukata titiang dados wang jero riki. Saat iba kena diluh jani. Aduh, kawéntenan titiang mangkin riki ten, ya ten. Ngiringan lantas niki Dwagung Istrin titiang ring Puri Manik Banyu. Dwagung Istrin titiang niki nak maraka rai. Sané alit ten, duh, Déwa Ratu jegég sing kodag-kodag duang. Ni bebensin. Mok ni. Malam botol ni. Ini kan, boy. Ni bebos yang ini, nah. Baik makilit. Kéngkénnya karo apa yo di apa ni? Dikit-dikit, deh. Ampura niki, undangan titiang semeton tiang makasami, nak wénten modal, lho, nggih. Asalné wénten calonarang, lho, nggih. Pak, bisa ada calonarang, lho, nggih. Isap kurang atur segan gedé, kucit butuhané niki bisa lem, ai. Amah, amah, cang gateh, amah. Kucit butuhan, paling bodoh. Akhirnya beli. Tapi dia mawen kan mabaos kénten. Dia mabaos. Eh, ngabet ni nyuplang bungut ni. Nah, sing dadi bahasa kasar. Kok, ni pelih pengertian sebenarnya. Itu sing maksud ni. Dadi memunyi kasar, walau pang sesuai dengan sikon, situasi dan kondisi. Dija patut anggon, dija sing. Yén mau pasang gedeg, biakan patut cang ibu kai sing genggen. Jani bungut ni alus ni kena. Yang genggen kagé bisa. Pas alus yang oleh sugra mapin awak titiang Ratu, Dwagung Istri ring Palungguh Cokor Déwa. Oh, bisa aja bahasa alus. Bahasa kasar, ai cicing, gitu. Lem, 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 bungut lem. Pada amore, dia munyi kasar-kasar. Awalnya di penyeruan. Ini yang ngaku dewek aja. Dan, tapi dia ngawin kita. Kadang pasang dia. Apa kamu dagang? Kadang pasang dia. Gajah ni seman. Tahu. Kan? Para pedal kalau mau dewa. Hah? Mau kisi-kisi, bukan? Iya. Nih, mau pada surat ni, gitu. Wah, dah orang-orang mémén dia jadi dia nu ngalih gaé, eh. Siapa dia? Ini dari penyeruan. Yang orang-orang gitu. Oh, ibu, tuh. Kan orang gitu. Password, password orang pada surat itu. Bahasa kan pada surat ini. Di Facebook kan malu dah. Dah, nak gitu, naik. Jadi status dia dari penyeruan. Oh, gitu. Ngerti, Bani? Dia ada anjing kayak teflon. Dia kayak teflon. Mantap. Teflon. Teflon. Bentar, ya. Ampura. Pak semeton dikit, tatas tahu, tatas suning, kan, kénten, nah. Perkenalkan diri dumun. Sing perlu, sing mesti. Ya, pang aten pang ngerti. Gék Teflon. Wah. Pang uning sejarahné. Adi tiang bisa madan Gék Teflon. Nah. Yén teflon nika kan buner. Melengis yén nak luh nika kan. Angon-angon ngaé taluh dadar to. Yén sing tek Déwa Agung Istri becak cuing pet. Kan awak sai nagih taluh dadar. Inggih, kan kénten maksud tiangé filosofinya. Teflon. Teflon, yén teflon nika bulat melengis. Yén nak luh kan mukanya bulat glowing melengis. Glowing. Yén tiang lian bulat glowing tapi ada katikné. Oh, madan teflon. Teflon. Yén to kan katikné dadi angon ngoréng. Ah, siang. Tiang kan mategul. Kan maksud. Lo bungut ini merusak. Ajak madung pulas. Baru bangun lagi ngamak. Ini, Bu. Aduh, Déwa Agung Istri. Apa? Tapi nawang tiang dumun mriki nak dumun, ah. Éling. Ini aing dancang bentang. Sing. Pas jengah, pas jengah cang atur ngayah kal ngigal ini, sap ada di bawah dadi liku. Aja, ya tuh. Aduh, Déwa Agung Istri. Oke. Tapi nawang titiang éling, kalau mau déwa dia. Akéh madué kabisan. Nyidot ngalih gaé. Nggih. Ngalih gaé pang mantis kerjaan. Nggih. Gampang. Gampang kenapa? Cang sing kuang ide. Oké, dan. Jadi kéné cara. Banyak calung lah, ordo sing gitu. Nggih. Pang kerjaan ini mang ngalih gaé. Nggih. Segala yadnya pasti ada kesenian. Oké, dan. Ini sangat ya drama gong banyak kan ngomongin liu nak mau balik aku. Ampun mudah ini. Drama gong niki duta Gianyar kan di jam putus semangat. Nih, éling niki ampun mudah-mudah ngene mau balik. Dia mau balik kan ingat mupahnya. Pas, pas. Nah, jadi ini caranya. Pang lah bener kegiatan, pang terbukti, pang sing ngomong, ya, ngajak seni budaya. Nggih, Bu Ketan. Jadi sebagai generasi harus pang bisa nular. Ketan. Kan punapi maksud? Saatnya saya menduplikasi sekarang. Oh, Ketan. Ah, gitu. Jadi jangan kéné ya. Apa dia kayak ini? Kéné carané. Lah, né kan barong luh bado. Topéng luh bado. Bado. Ini bensin. Apa? Arjo gaé. Arjo? Arjo gaé. Oh, pang, ini pang bisa nggih. Arjo. Tiang, atu dados mémén tiang ceritané. Jadi mémén, mémén kamu, eh? Oh, kan mémén tiang walé, ah. Mémén tiang walé, ah. Orang tiang, atu dados mémén tiang ceritané mula saja, namanya. Nah, nah, yang tadi mémén nih. Atu dados mémén tiang. Ada, yang di Arjo apa ada nih mémén itu? Limur. Oh, limur. Atu dados limur. Men, Nyai? Tiang dados Diraine. Oh. Tiang panakné, panakné diraine. Yang jabo nih, jabo. Ah. Jabo jangan Déwa Agung Istri, ya. Oh. Dalam hal ini nak latihan. Nak latihan ceritané. Nah, begitu. Jadi desa malu. Desa malu. Nah, begitu. Sama payah iya, sebenarnya. Mayas tuh. Nadak ini apa jaduk gitu kang wang nah. Nggih, tapi nak atu nak kénten cerita. Orang itu. Nggih, tapi nak atu ceritané dados pengepul nyuh. Saudagar nyuh. Saudagar nyuh. Tiang lang mémé, dados saudagar nyuh. Oke, dalam ceritané. Dalam ceritané. Sudah sama lu. Sudah sama. Yang mau payah. Nah, nah, petong kan dengan. Ya. Nah, siané siapé? Siané siap. Baru jadi apa? Ini sih Thomas ke apa? Ini sih Thomas. Tiang derai. Nih. Apa main? Gambar, gambar. Munyi manis bakat gogong. Sing mabaya. Ngelah keseng mémé. Nak geginané tuah ngalih nyuh. Nak madagang nyuh mémén tiangé. Kadang duang keri makta nyuh. Kadang telung truk makta nyuh. Sambil magending. Suba makelo tiang kedidian. Hidup sepi, sing ada nayangin. Sing idang sirep. Nak udah-udah, kadén jangan ini. Aduh. Né dateng ngelah mémé, kita kadén lakon yang bener, ané suud mapayas jani. Nak liu, nak kalau modal. Aduh, Déwa Ratu. Eh. Mé. Mai, Mé. Dong sing amat-amat suka wirya kaidapan. Mé, Mémé, mriki nah. Antiang Mémé malu ditu cening ayu. Inggih, durus, durus, medal, Mé. Mai nah. Mémé nu nengkleng di pempatan. Kemudian nengkleng. Mémé. Apa kedék nyai? Wéh. Aduh. Wéh. Hah? Bojoren tiang. Ampun, jani tiang kalungut Kori Déwa dados mémén tiang mapayas limbur. Ados kampil anggon saput. Bo paling ngaling-ngaling saput. Né lah pada gabahé ka jemak nasi. Né baget, Man. Gelung sing ada. Bagedan? Daksina tengkol ngejak. Aduh. Ini nih, Mé. Ada linuh nih. Linuh kéngkén nih. Ada linuh nih. Linuh apa? Adi ngejar adi. Sing ja linuh. Man. Asam urat pesu. Duh, Déwa Ratu, cening. Bang kéto ké cening ayu. Dadi anak bajang. Yén dadi ban mémé ngidih. Nggih. Ané sugih anggon kurenan. Aduh, nyak tan milih tan, Mé. Nyak sugih, nyak rasa yang penting bagus. Alih sih, ya. Bagus alih, Nyai. Nggih. Ngantén pit, Nyai. Nggih, Dan? Maklentung gugul, eh. Nggih. Mayah ni pesuan-pesuan. Hah? Cinta ngon mayah. Nah. Da nyi mikir tresna. Man? Yang penting pipis malu. Yén suba Nyai sugih di pisaga, man, mémé tretes-tretes. Sekonan nganu tretes-tretes, nasa benin malu. Eh, sugra kéto, Nyi. Eh, melang nah ada di luar poluan biasa aja kéné. Eh, ngajak mémé nyi bani-bani. Kéngkén. Da nyi bani kena tua. Kéngkén. Yén sing ada mémé ada nyai. Yén sing ada cang ada nyi. Hah? Mémé bisa ngaé nyi, nyi bisa ngaé mémé. Sing ada cang, ada nyi, kéto. Yén sing ada cang, maan nyi ngigel dini. Hah? Wajak cang nyi ngigel dini nah. Sumpet pola né jumah galak dulu. Nyanyi kang Bang Pit. Hah? Engkén. Listrik jumah nyén mayah. Yéh, jumah nyén mayah. Dong, nak kéto né. Man, ajak-ajak nak mémé ngigel nak. Dén mani cang ja ngumbah bajuné. Aduh, aduh, Mé. Ya bagus, Man, cang nganggon limbur. Adi, dados kénten potong atuh dados limbur, doh. Nganggon kampil kéné percis. Né, tawang né. Hah? Lela-lela dan belum nyi macan. Né, ada nyi dadi anggon ngigel kéné. Man? Multifungsi. Multifungsi ya? Suud anggon ngigel kan dadi sudagar nyuh. Nggih. Di jalan, bener di jalan né. Oke, oh, dah. Langsung ngontang. Langsung ngontang wadah rongsok, ah. Oh, langsung anggon wadah rongsok, ah, kéto. Nyén jang murah-murah plastik. Né bangun cang wadah. Yén bani murah-murah plastik. Kéto. Kain pragina dadi pemulung. Nah, yén sing ada nak ngalih ngigel, né bani magaé. Bojog, bojog. Ada jeg tan kena sebel cangkem atuh. Bojog. Mien ni nganggon gaé. Nah, kan sing kéngkén nak nganggon ané gaé. Bén ané kan ada nak ngupah. Lo bang aé bener bondrés. Ai bondrés adané. Drama Pangala, Harjo Pangala, Prémbon, Calonarang, bondrés. Ngaé bo kéné manajemen. Manajemen. Adané bondrésé bondrés ménak. Ménak, é? Méméné ngajak anak. Aduh. Coba. Mana lancar keseniané. Ini nawang uliané dadané suruh madué karya. Nang andén, ngotono, bulanin. Ujian ke hubungi www.com.bondresmenak.sugih. Jangan nyaluk kampil. Genit. Kénten kena anak dulu, nah. Aduh. Kénten tuh, santun-santun, nah. Nah, kan anu kéto, kan anu kéto. Né celep jadi. Né nawang kadéna cang dari Perano. Oh, ayo deh. Nemu, Mas, tuh, bayam, bayam. Bayam apa? Bukan bayam kadéna. Ini lah. Apa nawang titiang Agung Istri? Nah, anggon magogonjang pang kayun gén Ida Dané Ica. Inggih. Yén bo Ida Ica sareng sami sing tawang uluk-uluk kadéna. Apa nawang titiang matur nuwun ring Palungguh Cokor I Déwa Dwagung Istri. Tuh, Bo. Kawéntenan titiang. Kados ring pundi titiang ngiring Palungguh Cokor I Déwa. Kan uling paban tiang nu bélek sampun tiang iring titiang. Sing nu bélek uling nu karo getih. Jani. Kénten tiang matur. Né bené ngranang gelah suka wirya. Nggih. Jani bener. Setata main kaya gelah liang. Kéwala gelah masemeton aja adi. Inggih. Ada gelah ijo. Dwagung Istri Windusari. Hah? Yén sakal ada bebaosan yén yaji. Ampun. Jani ijo ada yang aneh. Ampura titiang Dwagung Istri. Hah? Yén sapuniki indik galah né. Biasa né nak Dwagung Istri Windusari ring tetamah né. Oh. Alé, dia yang repot kéto terus. Aduh, sayang, Déwa. Aduh, dija ngalih. Kemar, kemar. Ah, kemar ya, kemar. Kemar, ah. Segar siki, gelem siki. Bungut di segar siki, gelem siki. Dadi, Cuk, dadi. Aku punapi niki ada sungkan. Sungkan kéngkén. Aduh, Dwagung Istri Windusari wau cantik, cakep, sehat. Aduh, aduh, sinampura, pek malih jebos, wau seng drama gong, eh. Hah? Numbas nyenak kénten selek utuh. Ka jumah kikeh singguh kenong niki. Wah. Coba, iban di suwén malu. Adi, Dék, punapi, Mbok Agung? I Déwa tuah pangantengan keneh, Mbok. Mbok pinaka panyelegi Ida Ibu Agung sané sampun déwasa. durus titiang sareng. Ngiring suba.